Wel, mae adnewyddu a'i ddylchu adfer, dodrefn a phethau felly, neu pethau yn y tŷ yn gyffredinol, a rhywbeth sydd wedi mynd â sylw pobl y dyddiau yma. Mae lot o raglenni ar y teledu dyddiau yma sy'n ymwneud â'r math yna o beth, lle chi'n cymryd rhyw ddarn sydd wedi cael ei anghofio, sydd o petai'n dda i ddim, mae'n ddangos ddiwerth wedi gweld dyddiau gwell yn cael ei rhyw fath o fywyd newydd a defnydd newydd. Ac mae'n syndod beth mae arbenigwyr mae'n gallu gwneud gyda pethau fel hyn. Ond beth am adnewyddu pobl, gadfer pobl? Wel, mae yna raglenni hefyd yn y teledu weithiau yn rhoi sylw i fath yna beth. Pobl falle'n dymuno troi y cloc yn ôl fel petai yn ôl i golwg nhw, prydau gwedd, ac yn falle'n llawdriniaeth falle, neu codliro, neu wneud pethau gyda'r gwallt, dillad bob math o bethau. Ond beth am newid mwy sylfaenol gyda phobl o ran eu bywydau, o ran ein agweddau, ein gweithredoedd, ein ymwneud ni ag eraill. Achos ni'n gwybod bod modd falle i bobl gwneud y pethau allanol yma, a hyd yn oed rhoi rhyw adferiad iechyd i rywun o ran triniaeth meddygol, ond fod y person ei hunan yn aros yn un fath. Ac yn aros efallai yn yr un cyflwr anghennus o ran gwybod sut i fyw. Ger bron dynion, ac yn fwy o bwysig ger bron Duw hefyd. Ac efallai gallwn ni fod yn y dyfnderoedd o ran dymuno newid, ond ddim yn teimlo gallwn ni newid, bod modd i ni newid. Mae rhyw adlais o hynny yn credu yn emyn Williams yma, yn sôn am dorri addunedau, ac yn teimlo fod e mewn rhyw gadwynau, a bod e mewn angen am help tu fas i'w hunan, mwy na rhywbeth arwynebol, ond rhywbeth oddi mewn. Rhywun yn hiraethu am rhyw adferiad, rhyw adnewyddiad. A dyna beth sydd gyda ni yn Salm 51 mewn gwirionedd, y salm ddyllenau sydd yn gynharach, lle mae yna gry yn does e, dwys iawn, sydd yn hefyd yn cynnig gobaith i ni bod yna lwybr tuag at adferiad yn bosibl. Bod yna nodyn cryf yn hyn o edifeirwch, bethau edifeirwch yn rhedeg trwy'r salm, fel y gwelwn ni, mwy am i ni edrych ar y salm heno, os gael ei roi fel hyn, fel bod e'n dangos i ni fel petai camau at adferiad, i llwybr lle gallwn ni gael ein hadfer i wasanaethu Duw o'r newydd. Ac mae hynny'n rhywbeth sydd yn gallu bod yn wir, p'un ydyn ni yn rhai sydd heb ddod i ffydd, heb adnabod yr arwydd Iesu, heb profi i ras i ddadleuant mae fywyd erioed. Neu p'un ydyn ni, fel yn achos y salmydd yn hyn, yn rhywun sydd wedi mynd i'r gors o'r petai, ac wedi mynd i ddymderoedd, fel oedd Williams yn dweud, wedi torri addunedau, ac wedi methu ac yn teimlo'n bod ni yn y cadwynau. Felly dyma beth sydd gyda fi o feinau ni heno, rhyw gamau, rhyw lwybr at adferiad. A'r peth cyntaf, wrth gwrs, sydd rhaid i ni weld yw bod modd glanhau yn gyntaf methiant y gorffennol. Bod modd glanhau methiant y gorffennol. Nawr, dderhynnes i'r pennawd i'r salm yma tro yma yn benodol wrth gwrs, achos mae'r salm yn chi wedi clywed, wedi cysylltu gyda phrofiad Dafydd. Profiad dwys Dafydd, brenin pobl dduw, roedd gydag ei gyfrifoldeb,
drostyn nhw, i'w bugeilio nhw, a'i harwen nhw, o gydag ei gyfrifoldeb felly dros eraill, o gydag ei gyfrifoldeb wrth gwrs dros ei fywyd ei hunan. Ond fel mae'r pennawd yn dangos i ni, fe nath ei fethu yn ddifrifol ofnadw. Dyma chi ddyn oedd wedi cyflawni godineb ac wedi ar ben hynny wedi ceisio cuddio'r holl beth trwy drefnu llofruddio gŵr y wraig roedd e wedi godinebu gyda hi. Pryn y gallech chi feddwl am rhywbeth gwas bron, mae'n un o'r methiannau mwyaf yn yr ysgolfaethau gallech chi ddweud. Ond dyma fe, y brenin, Dafydd ei hunan, wedi methu yn y modd ofnadwy yma. A yna lle mae'n gorfod wynebu'r reality. Ac mae'n cydnabod i fod e wedi troseddu. A does dim digon o eiriau gyda ge mewn gwirionedd i ddisgrifio sefyllfa fe. Mae'n dweud mae beth rwy wedi gwneud yn drosedd. Rwy wedi mynd yn erbyn a camu dros y ffin lle rwy ti wedi dweud peidiwch â chymryd bywyd, peidiwch â godinebu, rwy wedi croesi'r bynian o fe. Ac mae'n dweud rwy wedi bod yn ddrygionus, rwy wedi ymddwyn mewn ffordd gwyrdroedig, cyfan gwbl. Rwy wedi nid yn unig gwneud cam ar wraig yma, ond rwy wedi treol cuddio'r holl beth. Mae'n rhywbeth trwedig, meddwl e, amdano ni yn fy gweithredoedd. Ac mae'r holl beth yn dangos mod i wedi syrthio yn fyr. Rwy wedi pechu, meddwl e. Trosedd, trygioni, pechod. Does dim digon o eiriau, meddwl e, gyda fi i ddweud yr hyn rwy fi wedi ei gyflawni. Ac mae'n dweud, ie, mae fy mhechod yn wastad gyda ni, neu mae e o fy mlaen i, meddwl e. Dwi ddim yn gallu dianc oddi wrth y peth. Ac os ydych chi'n gyfarwydd ar salmau, byddwch chi'n gwybod am Salm 32 hefyd, lle mae'r salmydd yna, pen nad eto gysylltu fe gyda Dafydd, yn sôn amdano ei hunan yn ymatal ac yn cadw'r peth iddo fe hunan a peth yn crynhoi tu fewn i wyrwybyddiaeth. Mae ei flino fe. A dyma'r peth cyntaf felly, bod rhaid i ni wynebu ein hangen ac nid i wadu. Falle bod yn y gorffennol peth, ond mae'n syndod fel mae pethau'n gallu dod yn ôl ato ni. Falle bod yn ddiweddar, falle bod yn fwrn ar ein hysbryd ni. Mae un o'r mynwyr yn dweud cydwybod eog oedd yn rhio dan fy mron. Dyna oedd profiad Dafydd fan hyn. Ond mae modd glanhau methiant ein gorffennol. Ac mae Dafydd yn ymwybodol bod rhaid iddo droi, a dim ond troi at Dduw mae'n gallu gwneud, iddo fe gael glanhau yr holl beth yma oddi wrtho fe. Pam glanhau? Pam ydy'n gofyn am glanhau? Pam mae'n defnyddio'r darlun bach yna? Wel, oherwydd mae'n gwybod fod yr hyn mae wedi wneud yn ei wneud yn aflan yng ngolwg Duw. Nawr, i ni falle dyw ni ddim yn creu lot o beth, ond yn nyddiau'r Hen Testament wrth gwrs, roedd y syniad yma fod yn lan neu aflan yn hynod o bwysig. Dim ond y glân oedd yn gallu dod at Dduw. Pwy a ysgrifennydd yr arglwydd, pwy a saif neu le sanctaidd neu y glân i ddwyd a'r pur o ganol. Ac roedd Dafydd yn gwybod i fod yn aflan. Oedd e'n wedi troseddu oedd na ddrygioni, oedd na bechod, ond aflendid, roedd e wedi ei hanogi,
Roedd ei fywyd wedi sbwylio, sych chi moyn, o flan. Roedd e'n anghymwys I ddod ger bron Duw ac I wasanaethu fe. Roedd ei weithredoedd wedi gadael ôl a gadael marc arno fe. Ac hyd yn oed yn y dyddiau ni, I ni'n gallu gwybod am hyn, lle mae rhywun yn gallu cael ei wahardd rhag rhywbeth yng ngoleuni gweithredoedd nhw. Meddyliwch yn enghraifft am feddyg efallai. Ac mae di bod wrth ei waith, ond mae di gwneud pethau cwbl amrhiodol yn y driniaeth, cwbl amroffesiynol. Ac mae'n cael ei ddwyn o flaen I well, ac maen nhw'n dyfarnu bod e bellach, bod e ddim yn gymwys I wasanaethu fel meddyg. Mae'n disqualified. A dyna beth sy'n gyda Dafydd yn hyn, mae'n aflan. Nid yn unig bod e'n frwnt fel I ni'n meddwl o beth, ond mae wedi cael ei wahardd yn awr. Dyw e ddim yn gymwys I ddod ger bron Duw. A dyna beth mae pechod yn ei wneud. Mae'n golygu bod e ddim yn gymwys I wynebu fe, ddod ger ei bron e. Ac wedi ein cau allan fel petai. A dyna pam mae Dafydd yn defnyddio'r darlun a pura fi meddwl e ac isop. A dyma chi'n fe'n defnyddio'r darlun yma eto'r cyfnod I gyfnod ei hunan, cyfnod yr hen dysgwyd, beth oedd yn ei stop, rhyw blanhigyn bach oedd e. Oedden nhw'n defnyddio yn y dyfodau mwyn glanhau, neu puro, yr ebyrth oedd yn dod. Ac pan oedd y bobl wedi cael ei neilltuo wasanaeth Duw ar y cychwyn, roedd Moses wedi teunellu gwad ar nhw gyda'r isop yma. A felly dyma darlun sy'n dod yn fe, wrth gwrs, naturiol yn ei gyfnod ei hunan. Dyw e ddim yn darlun cyfarwydd I ni falle. Ond dyma'r darlun, a dyma pam mae'n dweud, dyma pura fi gyda'r isop, edrych arna fi fel creadur sydd angen dileu yr holl eogrwydd yma ger dy bron. Mae angen glanhau. Ac unwaith eto, yn dyddiau ni, rydyn ni yn gwybod beth yw pwysigrwydd glanhau pethau weithiau, fel bod nhw'n gallu cael eu defnyddio yn iawn. Meddyliwch am gyfrifiaduron, nhw'n rhan o'n bywydau ni gyd heddiw. Ac ambell waith mae angen glanhau, fel bod nhw'n dweud, yr hard drive sydd tu fewn. Pan fod yna rhyw fethiant wedi bod. Mae yna feirws wedi dod mewn. Mae wedi ffeithio, mae wedi gadael ni o, mae wedi gadael ni farc. Dyw peth ddim yn gallu gweithio'n iawn. Dyw e ddim yn gymwys I weithredu yn y ffordd iawn. Mae rhaid glanhau y cyfrifiadur. Mae rhaid iddo gael ei buro fel petai. Mae rhaid i'r feirws yma gael ei symud. Ac ein calondy ni nawr yw bod Iesu Grist a'i wad yn gallu ein glanhau a symud marc, a symud ôl pechod ar hyn sydd wedi angymwyso ni wasanaethu Duw. Ac mae'r awdur yr Hebreaid, mae'n sgrifennu Gristnogion o dras Iddewig, so mae'n siarad gyda phobl sy'n gyfarwydd ar math yma o iaith, am glanhau a bod yn aflan ac isop, a mae'n dweud, os yw gwaed geifr a theirw a lludw aner, Dafydd yn cyfarwydd â hynny, wrth, a'i deulu ar yr halogedig yn sancteiddio hyd at buredigedd allanol. Pa faint mwy y bydd gwaed Crist yn puro'n cydwybon oddi wrth weithredoedd meirwon I wasanaethu'r Duw byw. A dyna'r cam cyntaf I ni, a dyna'r calondydd cyntaf ni, gobaith cyntaf ni, bod modd glanhau y gorffennol.
bod modd glanhau gweithredoedd meirol o un ohono i wasanaethu'r Duw byw. Falle nag i ni wedi pechu mewn modd mor amlwg, mor gyhoeddus ac oedd Dafydd ei hunan. Ond bydd ni'n rhannu yn yr un anian oedd wedi arwain at y pechodau oedd gydag e. So dyna'r cam y cynta sydd gyda ni fan hyn. Mae modd glanhau ein gorffennol. Ond beth am y presennol? Beth am y dyfodol? Ac mae Dafydd yn dangos i ni beth yw'n problem ni yn adnodau 5 a 6 yn y psalm yma. Wele, meddai fe, mewn drygioni yn ganwyd ac mewn pechod y bechdogodd fy mam arno. Wele, wyt ti'n dymuno gwirionedd oddi mewn. Ac mae'r ddwy adnod na'n dechrau gyda'r un gair, chysylwi, wele. Ac mae fel sydd yn tynnu sylw ac mae dyma chi ddau beth mawr sy'n wir. Mae yna bechod yn rhan o mwyad i. Ac ar yr un mor bwysig, rwyt ti'n dymuno gwirionedd oddi mewn. A dyna'n problem i gyd. Ar un llaw, mae'n bywydau ni wedi nodweddu gan bechod o dyddiau cynharol. Mae'n rhan o'r gwead ni. Dyna beth mae Dafydd yn dweud. A jyst wrth fynd heibio, dyw e ddim yn awgrymu bod ei enedigaeth yn ganyniad rhyw bechod ar ran ei fam. Yn un peth, cyffesu bechod i hun mae yma. Dyw e ddim yn cyffesu bechod ei fam, does dim nid dyna beth sydd gyda fe yn meddwl. Ond mae'n dweud o'r cychwyn cyntaf, y rhan o wead i. Mae pechod yno. Ac eto, mae Duw yn dymuno gwirionedd oddi mewn. Felly, beth yw'r ateb? Ac mae'n ni'n gwestiwn i ni gyd. Beth yw'r ateb i'r broblem na? Sut mae datrys hynny ar gyfer heddi? Ar gyfer fory, falle bod glanhau o gorffennol. Ond, beth yma presennol a'r dyfodol, pan bod y pethau yma yn wir. Wel, dyma pan mae e'n gweddio wedyn ni, y weddi fawr yma. Crea galon lan yma o Dduw. Rho ysbryd newydd cadarn yno. Mae angen calon newydd arno. Mae'n sôn am galon lan ac mae'n sôn am ysbryd newydd cadarn. Pam calon lan? Wel, oherwydd eto yn yddi'r salmydd pobl ddiw yn y cyfnod, y galon oedd canolbwynt y meddyliau a dymuniadau. Ni'n teddu cysylltu'r galon gyda'r teimladau a'r emosiwn. Ond gwahanol oedd hi yng nghyfnod pobl ddiw yn yr amser yma. Y galon oedd ffynhonnell, y person y petai. Y meddyliau, y dymuniadau, oedd yn arwain moesau ac ymateb, y ffynol fel petai. Mae angen rhywbeth newydd, meddai fe, sydd yw, mae angen adnewyddu. Os yw wir bod y pechod mae'n rhan o wead i, ac eto Duw yn dymuno'r peth oedd i mewn, yr unig obeth sydd yw bod Duw yn gallu gwneud rhywbeth newydd tu fewn i fi. Felly, crea galon lan yno o Dduw. Rho ysbryd newydd cadarn yno fi. O'n i sôn gyda am gyfrifiaduron gorfod yn cael ei glanhau weithiau. Neu'r hadrau yn ymwneud glanhau. Ond rhywbeth arall chi'n gorfod wneud weithiau i gyfrifiaduron, a pob math o declynau hefyd y dyddiau yma, chi'n gorfod i ailosod nhw. Ni wedi gorfod wneud hynny sawl gwaith yn ddiweddar yn tŷ ni gyda'r peth sy'n dod ar gwasanaeth Wi-Fi yn y tŷ. Wedi gorfod gwasgu'r botwm reset
mwyn ail-osod y peth mewn gwirionedd. Ac mae'n dweud weithiau ar y teclynau yma, chi'n gallu gwasgu hwn mwyn gosod e nôl fel oedd e wedi gadael y gwneithurwr. Ac oedd y gwneithurwr wedi gwneud y peth yn iawn, i weithio'n iawn, a gosod popeth yn ei ffordd yn iawn. A dyna beth mae Dafydd yn gweddio mewn ffordd. Mae'n gofyn i Dduw i wasgu'r reset yn ei bywydau. Creu a galon lan o Dduw. Rho ysbryd newydd cadarn o. Mae'n gorfod troi at y crewr. Does dim ffordd iddo fe gwrdd â angen mae hunan. Ac mae'n tanlinellu tra gwaith Duw yw e, wrth bod e'n hyd yn oed jyst yn defnyddio'r gair creu a galon. Yn yr Hen Testament, oedd y gair yma creu, ond yn cael ei ddefnyddio ar gyfer rhywbeth o Duw yn ei wneud. Beibl yn sôn am bobl yn gwneud lot o bethau, ond dwi byth yn defnyddio'r ferf yma creu ar gyfer beth mae pobl yn gwneud. Dim ond ar gyfer Duw. Mae Dafydd yn dweud, mae angen i Dduw wneud rhywbeth yn fy mywyd i. Ond, eto, i ni, mae hyn yn galondig, mae'n gael ymlaen i ni ar gyfer adferiad, oherwydd beth mae'n dweud wrthon ni yw bod modd dechrau o'r newydd, pan fod Duw ar waith. Ac mae'n gofyn, nid yn unig am galon newydd, ond am ysbryd cadarn, ac mae'n gofyn am ysbryd ifydd, ac mae'n gweddio na fydde Duw yn cymryd oddi wrtho fe i ysbryd sanctaidd, na chymryd y ysbryd sanctaidd oddi arno. Tybed oedd e'n meddwl am hanes Saul i ragleini fe. Saul, lle roedd yr ysbryd wedi rhoi iddo fe ar gyfer ei waith fel frenin, ac mae'r ysbryd yn cael ei gymryd oddi arno. Dyna oedd profiad pobl yn yr Hen Testament eto, yn wahanol i'r amser ni, mae Duw wedi rhoi yr ysbryd i'w bobl, mae'r ysbryd yn ei misgu. Dyw e ddim yn tynnu'r ysbryd, ond mae modd anifeddhau i'r ysbryd, ac mae modd tristhau i'r ysbryd, hyd yn oed yn ein cyfnod ni. Dim ond Duw yn Iesu Grist yn awr sy'n gallu rhoi i ni y galon newydd yma. Fel nes i ddyfynu bore yma, yr Apostol Paul yn ysgrifennu at yr Effesiaid yn dweud i waith ef ydyn wedi yn creu yn Christ Iesu. Ac mae'n gallu dweud wrth y Corinthiaid, ond oes neb yn Christ yma i fe yn greadur newydd. Mae'r llwybr i ni gael yn hadfer yn lwybr sydd yn dod yn ei nôl at y crewr, at y gwaredwr yn Iesu Grist, ac yn dweud wrthon ni bod modd dechrau o'r newydd. Gwyd ni yn trydydd ac yn olaf, ac yn galonogol iawn i Dafydd ac i ninnau, mae modd gwasanaethu eto. Mae modd gwasanaethu eto. Go bryn, sa chi ddim yn gyfarwydd ar sawl, go bryn y byddech chi yn disgwyl y byddai'r salwydd yn gallu sôn eto am gwasanaethu Duw ac am addoli Duw. Yn enwedig lle mae'n cychwyn yn y dyfderwydd, yn y pydew, yn y tywyllwch. Ond dyma'r canlyniad o gael ein glanhau, o gael ein hau greu fel petai. Mae modd gwasanaethu eto. A beth yw'r peth cyntaf sy'n digwydd wedi'r glanhau a'r ail greu? Wel, mae'r salmydd yn troi yn rhywun sydd yn
hyfforddi ac yn athro, dysgaf dy ffyrdd i droseddwyr fel y dychwelo'r pechaduriaid atat. Chi byth mawr yn dweud bod y dyn yma nawr yn gallu dysgu ffyrdd Duw i bobl eraill. Mae'n gallu siarad am Dduw yn ei holl ffyrdd, am Dduw yn ei waith creadigol, am Dduw yn ei orchynio, yn ei gyngor, ond efallai'n bennaf oll am ei drigaredd. Bydd wedi profi ffyrdd trigarog Duw yn dod, ac mae'n gallu bod yn dyst i'r pethau hynny. Ac felly, os yw hynny'n wir am Dafydd, mae'n gallu'n calonoghi ni, dyw i ddim ar ben arno ni, hyd yn oed os ni wedi methu Duw. Dyw ato fe i gael ein glanhau, dyw ato i gael ein hadnewyddu. Oherwydd nid Dafydd yw'r unig sydd wedi profi bod modd gwasanaethu eto. Meddyliwch am Pedr yn gwadu i arglwydd, yn ei fethu mewn modd cyhoeddus fel Dafydd, mewn modd difrifol iawn, ar awr fawr yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae'r arglwydd Iesu yn dod yn ôl ato fe ac yn ialw fe i borthu i wyn ac i'w bugeilio. Ac mae Pedr yn ei dro yn dod yn athro i'r bobl ac yn ei dysgu nhw ar ddydd Pentecost am ffyrdd Duw ac am yr hyn mae Duw wedi wneud. Yn codi Iesu yn arglwydd ac yn Meseia, ac yn galw arnyn nhw i edifarhau am ein pechodau. Mae Dafydd, mae Pedr yn troi'n dystio, yn gyntaf i Dduw a'i ffyrdd e, ac yn ail i'w profiad personol nhw o'r hyn mae gweithredoedd Duw wedi gwneud drostyn nhw. Wedi mae Dafydd ac sawl sydd wedi maddau a'i hadnewyddu yn gallu gwasanaethu Duw eto. A dod ger bron Duw yn awr gyda'r math o wasanaeth sydd yn ei fodloni fwyaf, sef aberthmoniant. Aberthmoniant. Arglwydd agor fy ngwrisau a bydd fy ngenau yn mynegu dyfoniant. Canu mawr i Dduw sydd yn ei foddhau a'i fodloni mwyaf. A dyna yw hanes y Cristion. Mae pobl yn gallu adnewyddu lot o bethau. Ond dyn nhw ddim yn gallu adnewyddu eu hunain yn eu cydwybod. Dyn nhw'n gallu gwneud yn iawn am yr hyn sydd wedi bod o'i le yn y gorffennol. Ond mae Duw yn gallu gwneud. A hyd yn oed, fel Williams yn dweud, os ydyn nhw wedi torri addunedau lawer, mae modd glanhau, mae modd adfer, mae modd gwasanaethu eto.